CM Chief Minister. Tini law and order pura bai thangkha. Ekta tu shobdo kwrwi, sympathy kwrwi, borokni tak phano kha khammani, kha riyokmani kuno leaders ni khuktwi phaima nukya kho. Kaisa aboni action nanani bagwi kaisa order nukya kho, kaisa initiative nukya kho. Aboni bagwi chwng CM no bo appeal khaigo, jodi bo law and order control khaimaliya, thik khlai chalok maliya wngkha, boni CM resignation rwthwng. Abo chini naimang tei chini dabi. Tei governor no chwng sanai daiti daiti law and order Tripura o thik khaidi, khaimaya wngkha khe o hani bwsani thani go yapharwi rwdi political foot, administrative power and the political power. Oboni bagwi no chwng tini joto Tiprasa rokno kha thansa khe bachari, choba khaina bagwi bachari, thansa bomni bagwi nang, ha tei dophani choba khaina bagwi se thansa. Political vote chwng government chalaikha, government thalaikha, government phailaikha, kintu o hani bwsani yago full political power phaiya sak. O hani yago, o hani bwsani yago administrative full power phaiya sak. O hani dopha, o hani chini safe security, chini odhikar chwng manliya. Aboni bagwi no chwng tini o khorang kwplai no jotoni thani yaphar horo, jotono o chobago tei bwskangni chobago TPF khwna salsani poroi no chwng o chobano ongkharnai tei o chobago jotono baksa khlaigwi chobago baksagwi chini o Tripura hago joto injustice wngwi tongmani. Aswk hajar hajar, thousand thousand tini FIR khaikhe FIR ni action kwrwi, culprit romjakya, culprit magwi bo culprit no loose khaigwi 1 bosorni karadondo, rang rokhe yogwi thango. Biswajit ni case no tini muitok ma khainai. Biswajit ni case kebo nirok siya kho. Biswajit ni case jokhon chwng High Court o tobo kha. High Court o tobo si sai mano je 50,000 bai si khoroksa culprit borok yogwi thangkha. 50,000 bai khoroksa murder case yogwi mano. Bo hani ain kanun wngkha bo. Wanama singsa. Boni pore chwng High Court o case petition khaimani pore se tewaisa repeal khai bono romdi hinwi arrest khaidi hinwi tewaisa order rwjak phidi. Gurigwi tongo culprit sal brwng brwng butharmani pore High Court o case order wngkha wanted. Sabo Pinak Nath, boni pore si Pinak Nath Tipra ha yakagwi Bangladeshi ongkhai thango. Tani bagwi Bangladeshi khar, Bangladeshi ni phainai, tewaisa Bangladeshi khar. Aboni bagwi no oro joto din na porjonto illegal intruders oro tongsak, o hani borok rok tei tong kwchang manliya. Aboni bagwi chini choba twmanga nangnai, illegal intruders oroni political power tei administrative power nai tongmani abono si maya karnai. Aboni bagwi si choba, o chobani bagwi si phaidi joto thansa. Aboni bagwi TPF continue jari tongwi tongo, Supreme Court o tin tinta case, illegal intruders ni bagwi ba case. NRC tamni bagwi case, illegal intruders oroni nordi, political power chini yago sima tongnai. Borok illegal voter borokno as per Indian Constitution, Article 6 aboni onusari borokno detain, delete, deport khaidi. Tei full political chini yago rodi, aboni bagwi no o case, tei CAA, CAA ni bising tei illegal intruders no oroni o religious base khaigwi je intruders rokno rona nai tongmani aboni against o chini case, tei Passport Amendment Act aboni against o chini case tin tinta tak Supreme Court o cholai tongo. Abono teibo kwrak khlaigwi dakti dakti samung bacharana bagwi chwng teibo appeal khlaigo. Tei